Banjarmasin menjadi salah satu kota yang menduduki peringkat pertama tingginya kasus infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA di Kalimantan Selatan. Terhitung sejak Januari sampai Agustus 2023, Banjarmasin menjadi penyumbang tertinggi kasus ISPA dengan jumlah 36.082 kasus. Kabupaten Banjar sebanyak 26.237 kasus, wan Banjarbaru dengan 22.910 kasus. Banjarmasin menjadi salah satu kota yang menduduki peringkat pertama tingginya kasus infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA di Kalimantan Selatan. Terhitung sejak Januari sampai Agustus 2023, Banjarmasin menjadi penyumbang tertinggi kasus ISPA dengan jumlah 36.082 kasus. Kabupaten Banjar sebanyak 26.237 kasus, wan Banjarbaru dengan jumlah 22.910 kasus. Dari jumlah tersebut, 1.345 kasus menyerang anak usia di bawah 5 tahun, 936 kasus menyerang usia 5 sampai dengan 9 tahun, 2.927 kasus menyerang usia 9 sampai dengan 60 tahun, wan 688 kasus menyerang usia 60 tahun ke atas. Kepala Dinas Kesehatan Kalimantan Selatan, Dr. Diadudin, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin, 18 September 2023, memadahkan, total kasus ISPA di Kalimantan Selatan hingga Agustus ini sebanyak 189.111 kasus. Angka ini naik dibanding 3 bulan lalu akibat dari dampak kabut asap nang menjadi pemicu utama. Tingginya kasus ISPA ini, ujar Dr. Diadudin, kada sampai berdampak pada adanya angka kematian. Warga dihimbau untuk waspada dengan semakin tebalnya kabut asap, yaitu dengan memakai masker wayah beraktivitas di luar rumah, banyak meminum banyu putih, serta vitamin. Kasus ISPA di Kalimantan Selatan saat ini, belakangan ini memang terjadi peningkatan, khususnya dalam 2 bulan terakhir terjadi peningkatan dibandingkan bulan-bulan sebelumnya. Namun peningkatan ini masih tidak sebanyak tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun ketika musim kemarau yang lalu. Dan kasus ISPA ini memang disebabkan oleh adanya kabut asap, dan kemarau panjang ini selain kabut asap juga debu banyak, jadi masyarakat khususnya anak-anak itu yang juga sensitif terhadap debu dan asap itu mudah terjadi ISPA. Pak, ini kan juga cukup mengkhawatirkan nih, Pak. Mungkin dari Dinas Kesehatan Kalimantan Selatan sendiri sudah ada himbauan atau surat edaran kepada kabupaten kota untuk penerapan apa, menjaga kesehatan atau menggunakan masker gitu, Pak? Kalau surat edaran kabupaten kota sudah kita lakukan, kemudian juga kita sudah melakukan tindakan pembagian masker dan juga masih berjalan, dan juga kita melakukan pelayanan kesehatan keliling bergerak oleh yang dilakukan oleh unit krisis kita dan pelayan kesehatan kita di Dinas Kesehatan. Oke. Dr. Diadudin memadahkan, surat himbauan telah disebarkan ke seluruh dinas kesehatan di kabupaten kota agar dapat disampaikan ke warga.